siis see paik , see oli siis tollel hetkel selline väga salastatud objekt , et ega peale sõjajärgselt oli siis väga suur probleem sellega , et raadiomastid olid sõjajärgselt hävinud . Enne sõda oli meil siis Eesti Vabariigis 3 raadiomasti , vanemad inimesed juba teavad , kus need olid . Kas keegi teab , kus need olid ? Siin osad olid meil vanemad , võib-olla keegi teab . Et nad olid siis Tallinnas , Türil ja Tartus ja need siis 1941. aastal , kui lahkuvad Vene väed sakslaste eest ära läksid , siis õhati ja paraku ei olnud siis sõja ajal meil siin ühtegi niisugust või sõjajärgsetelt ühtegi raadiosaatejaama . Ja siis suur vajadus selle järgi siis oli . Tegelikult see hoone siis projekteeriti vastavalt kindlale raadiosaatejaamale , mis oli siis valmistatud 1939. aastal Inglismaal . Nimi oli tal Standard ja ta oli siis mingi aja töötanud Ungaris , aga siis Nõukogude Liit peale seda , kui ta sõja võitis , sai siis sõjatrofeena midagi siis kaasa võtta , nii siis toodi Ungarist 1949. aastal siia , sest see hoone valmis 1948 ja 1949. aastal toodi siia siis see raadiojaam tükist täiega . Ta oli siis selline tohutult suur ja need hooned või see hoone iseenesest ongi siis projekteeritud täpselt selleks , et see saatekeskus siia ära mahuks . saatekeskus üksi ei koosne siis sellest aparatuurist , vaid koosneb ka sellest mastist ja see masti asukoht oli siis kusagil , noh , siin käega osutatud suunas . Seal oli siis raadiomast , mis oli 220 meetrit kõrge ja jaam iseenesest läks 1949. aastal siis eetrisse . Kesklaine saatja , kui keegi jälle mäletab , 290 meetrit oli siis selline , kus siis Eesti Raadio oli võimalik siis kuulata ka mitte ainult siin Eestimaal , vaid ka kuskil kaugemal . Need lained , mida siit siis välja saadeti , need ulatusid välja Ameerikasse , Kanadasse , Saksamaal oli võimalik siis seda kuulata ja mitte üksi siis siit ei läinud eestikeelseid , vaid siit ka läksid muukeelseid saateid . Ja need olid väga populaarsed , näiteks Rootsis kuulati , väliseestlased kuulasid , mis kodumaal toimub , Soomes kuulati . Ja natukene nüüd see mõttelõng katkes , aga jaa , veel kord , siis saatejaam iseenesest oli siis ehitatud Inglismaal . Ta oli siis töötanud mingi aja Ungaris , toodud siia ja siin siis ülesse monteeritud ja asi hakkas tööle kenasti . Ja kui ma ütlesin , et see mast oli meil siin 220 meetrit kõrge , siis ühel hetkel juhtus väga selline paha lugu , et üks detail katkes ja sellest 1/3 sellest mastist kukkus alla . Siis katkes ka raadioside edastamine Eesti , mis ta siis oli , Nõukogude Liidu Vabariigis . Et väga-väga kurb lugu oli , aga et seda siis taastada , mitte kõike kukkunud alla , vaid et seda aktiivsust siis saavutada , ehitati sinna peale siis selline kurepesa ja selle masti kõrguseks oli siis 132 meetrit , mis töötas kuni nüüd selle aja siis likvideerimiseni .